Tini 10 tarik, chini Takarjola TWF Block Committee bai kaisa one day convention songchajakha chini Takarjola Community Hall o. Chwng belai khatung khaja khaino chwng oro tini chini panda pailaikha. Chwng oro tini chini panda o phai sokpaikha chini TWF ni no. Chini advisor committee ni joint chairperson borom gwnangjwk Sindhu Kanya Jamatia, tai chini oro narwai wng sokpaikha chini TWF ni working president borom gwnangjwk Monihar Debbarma, tai joto TWF ni block committee ni president rok, secretary committee joto no tongo. Tini chwng o block committee TWF ni one day convention chwng oro kaham no kok salaikha, jeta bahai khe chwng chini bwskangni chini bwrwirokno bahai khe tisaiman, bwrwirokni je manthai soktai, tai oro chwng baro Takarjola o baksa baksa borok rok salainai rok, sa tiba ba sanai rok, je Tipra Motha baikha, je Tipra Motha bainani cheng tongkha hinwi sanai rokno tini chwng proman khai rikha chini TWF rok, je tabo Tipra Motha tini chwng je hall tongo, o hall ni je baire o tini o chini bwrwi rok, chini buma bodol phainai rok, omo ni sabo kwbang chwng tini participate khai phunukha. Omo norokni press meet o chwng nukkhana, norok nukkhana je bwswk khe tini tabuk participation bangwi tong. Bubagrani je paithak chobano, je Bubagrani je last je constitutional solution no chwng jotono hamjagwi no tini no o je chini one day convention chwng jotono kok salai akhole kaham no pailai. Actually tini oro 12 Takarjola hwnphano oro 17 ta bisini tini chini o panda khaijago. Chini o 12 Takarjola khe kisa bini segment ayang Khumulwng part o tongo. Khumulwng part rok o jaga phaiya tini chwng Khumulwng zone ni tini phaiya oro. Suru Takarjola Jompuijola miliwi o zone tongo o jaga nino 17 ta bisi nongwi chini o jaga o TWF ni je one day convention khaijago.